Rancho Edipad SJ presenta a ustedes el semental Perry's First Choice, quien nace un 26 de marzo del año 2016, siendo hijo de Mr. Jess Perry y Helen's First Choice por First Down Dash. Su padre Mr. Jess Perry, semental campeón del mundo y segundo en la historia en dinero obtenido como garañón, padre de múltiples campeones como Matabari, a Political Yes, One Famous Eagle, entre otros campeones. Su madre, Helen's First Choice, por First Down Dash, como corredora obtuvo una victoria y un segundo en tan solo cuatro participaciones, generando ganancias por 17.604 dólares, siendo finalista en el West Texas Futurity de grado 1. Hermana de Royal Quick Dash. Speed Index de 101, ejemplar ganador de 7 carreras, generando ganancias por 1.046.980 dólares, campeón dosañero de la Aqua, ganador del All American Futurity, entre otras carreras. Helen's First Choice es madre del ejemplar This Dude Can Fly, finalista del Rainbow Derby de grado 1. Tercero en el Oklahoma Derby, en un total de seis victorias obtenidas. Juan Hanson Mann, quien también fuera un ejemplar ganador de clásicos. Helen's First Choice es madre de diez crías más, seis en edad de correr, siendo ellos todos ganadores, y seis rom. Su segunda madre, Harem's Choice, por Beduino, obtuvo distinción como yegua reproductora. Media hermana de My Friend Will Sign, con un índice de velocidad de 105 y ganador del Burst of Energy Derby. Madre de Royal Quick Dash, a quien mencionamos anteriormente, ganador de All-American. The First Sovereign, Speed Index de 106. Campeón dosañero de la Aqua, ganador del Kindergarten Futurity de grado 1 y del Ed Burke Memorial, también de grado 1. A Regal Choice, speed index de 101, ganador de los Salamitos Million Futurity, segundo en los Salamitos Super Derby, generando ganancias por 735,507 dólares. Otro de sus hijos, Harem's Last Dash. First rate Choice, entre otros. Perry's First Choice es propiedad de Rancho Edipat SJ, ubicado en Ocampo, Michoacán. Maquila 15 mil pesos. Número de contacto 715 151 01 y 722 303 1336. Cemental Perry's first choice.